Vanî, Ma sere de silamanê xo şirawenê seba miletê xo yo cefakar û wefadar û welatparêz. Seke raya pêroyî zanena û teqîb kena, hêzê dewleta serwere roja newê temmuza 2024 de saet pancê sibayî de eşt keyeyanê endam, heskerdox û navendê Platformê Ciwananê Xoseran ser û encam de çar hevalê ma ameyê desteserkerdiş û mehkemekerdiş. Doze dadgehê bajarê Mêrsînî de koma xwendinê Mêrsînî ser o amebî akerdiş. Ma wina texmîn kenê ke no bajar mexsûs ameyo weçînayîş semedê dûrîvistişê hevalanê ma amebî ra. Dosyaya doze semedê ke nimite bî, ne hevalê ma, ne pawitox ne zî ma zanayne hevalê ma çira yenê sûcdarkerdiş û çiyo ke hevalê ma pê ameyne sûcdarkerdiş. Ma persanê înanê ke dadgeh de ameyê persayîş ra bander bîyê ke endamtîya PKK KCK'yî yenê sûcdarkerdiş. Encamê mehkemeyî de roja yewandesê hewtê 2024an hevalê ma Mihemed Yücel û Ehmed Devebaşı bi şertê kontrola edlî ameyê veradayîş. Hevalê ma Ferîd Azad û Behçet Çîftçî zî ameyê tepiştiş û nika zî girtîgehê Tarsusî de yê. No nê prosesî de eşkere bi ke no operasyon dîrekt ro Platformê Ciwananê Xoseran ameyo kerdiş. Ma sey Platformê Ciwananê Xoseran nê neheqî û sûcdarkerdişanê ke ma ro yenê kerdiş çi rey qebûl nêkenê û qetîyen red kenê. Seke ma gelek reyan verê çapemenîye de zî eşkere kerdo, çi têkilîyêka ma ya organîke bi rêxistin û partîyêk çin o û no çî hetê raya pêroyî ra baş yeno zanayene. Sey Platformê Ciwananê Xoseran metodê ke ma ronayo xover, xoverdayîşo pasîv o. Nê bingeyî ser o ma şîdetî çi rey sey metodê mucadeleyî qebûl nêkenê û semedê heqanê xo yê neteweyîyan çarçoveyê heqanê însanîyan de û bi metodanê sivîlan mucadele kenê. O qayde ma çarçoveyê nê metodî de çalakî kerdê û heme çalakîyê ma zî do dormeyê nê metodî de bêrê kerdiş. Encamê nê xebetanê xo de ma çîyêk zî dewleta serwera ra nêwazenê. Ma heqanê xo yê neteweyî û însanîyan dîrekt pratîze kenê. Eynî sey eynî sey çalakîya ma ya Sondê Cuya bi Kurdî, ma warê ziwanî de zî çîyêk dewleta serwera ra nêwaşto. Ma bi nê sondî dîrekt ziwanê xo kerdo heme waranê cuye. Na çalakîye têna rêzileçalakîyanê ma ra têwrek bi. Ma yanî ma platformêk ziwanî zî nîyê û do her çalakîyêka ma zî reyna bi eynî metodî bêro kerdiş. Eger desteserkerdişê hevalanê ma seba tersnayîş û esirnayîşê Platformê Ciwananê Xoseran bo, ganî bêro zanayîş ke Platformê Ciwananê Xoseran fikrîyatêk îradî û pratîkêk eşkere o. No eşkerebîyayîş û pratîkî reyde ma tometanê Platformê Ciwananê Xoseran ser o red kenê û hîvîya ma a ya ke hevalê ma zî derhal bêrê veradayîş. Ma peynîye de sipasîya xo pêşkeşê miletê xo û temamê kesanê ke hetkar bîyê, hetkarî kerdê, seba paştgirîya înan a pîroze ma sipasî kenê. Bi taybetî zî ma spasîya keynek û xortanê xo yê welatparêz û neteweperweran û pêroyî ya beşdaran kenê, tim weş û war bê, gelek spas.